Шупашкарти Граждан урамӗнче юсав ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Республикӑри транспорт министрӗ Владимир Осипов Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри пайташӗсем подрядчик хӑйӗн тивӗҫне мӗнле пурнӑҫланине вырӑна тухса тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти Граждан урамӗнчи ҫула юсани никама та канӑҫ памасть. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Вӗсем вӑраха кайнипе ҫынсем кӑмӑлсӑр. Икшер сменӑпа ӗҫлетпӗр. Ҫитмӗл сакӑрвунӑ ҫын тӑрӑшать, ҫапах та шута илмен тӑкаксем нумай, тет ҫул тӑвакан пӗрлешӗвӗн ертӳлӗхӗ. Паянхи кун пирӗн самый виҫӗ вырӑн тӑрса улчӗ. Улица Красица, улица Эльменя и Гражданское кольцо. Ҫак кольцо патӗнче пирӗн Ростелекомӑн кабелӗсем, кӗтмен ултӑ кабель вырӑнне 12 кабель сиксе тухрӗ. Вӗсене халь открытый способпа пирӗн каҫарас пулать. Паянтан, наверное, икӗ куна чарса хуратпӑр унта мӗн ҫул ҫинче машинӑсене движение чаратпӑр та ҫав хула администраципе пӗрле килӗштерсе ҫӗрлехи вӑхӑтсенче ҫак кабеле хурса хӑварасшӑн. Оптика волокно, унта нумай кабельсем. Вӑл самый пӗрремӗш пӑтӑрмах. Граждан урамӗнчи ҫула Хӑрушсӑр паха ҫулсем наци проекчӗпе юсаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та темиҫе хутчен подрядчик ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр пулнине палӑртнӑччӗ. Ирсерен объектра ҫынсем сахал, ӗҫ кал-кал пыманни, графикран кая юлса пыни куҫа тӑрӑнать тесе палӑртнӑччӗ. Реконструкци ӗҫне Дорисс компани пурнӑҫлать. Сулахайри ҫула 50 процент таран юсанӑ, сылтӑмрине те 80 таран. Проектра чылай йӑнӑш янипе те ӗҫ вырӑнтан тапранаймасть. Йывӑрлӑхсем чылай тесе каларӗҫ юсавпа паллашнӑ май тӗрлӗ тӳре-шара. Эпир малтанах калани вӑл проектсем вӑхӑтра хатӗрлеменни вӑхӑтра анчах мар тата вӗсем йӑнӑш, нумай ҫӗртен йӑнӑш пулни. Кӗтмен ҫӗртен ҫӗр айӗнчи коммуникацисем тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Вӗсем ытти ӗҫсене тума кансӗрлеҫҫӗ. Асфальт хума та, ҫав хӑйӑр, щебень хума, тротуарсене хума. Ҫав кӗтмен ҫӗртен тупӑннӑ ӗҫсем те вӗсем пӗтӗм проект вӑхӑтра тума пултараймасть пек тесе ҫапла шутлатпӑр эпир. Ҫак ӗнтӗ вӑл системӑллӑ йывӑрлӑх теме пулать, мӗншӗн тесессӗн кун пек йывӑрлӑхсене пӗрремӗш анчах курмастпӑр эпир. Шкулсем тунӑ чухне те, ача сачӗсем тунӑ чухне, ытти ҫулсем тунӑ чухне йывӑр пысӑк объектсенче ҫакӑн пек ҫитменлӗхсем татах та тупӑнса тӑраҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫул тӑвакан пӗрлешӗвӗн граждан урамӗнчи ҫутӑпа тивӗҫтермелле, тротуарсем сармалла, ешӗл йывӑҫ, курӑк лартмалла. Ҫапах та ҫак микрорайонта пурӑнакансем ӗҫе вӑраха ямасӑр часрах вӗҫлеттересшӗн. Хӑвӑртрах, конечно, туса пӗтермелле веҫех, чтобы ачасене те коляскӑпа илсе тухма питӗ йывӑр. Вот, и ҫӳреме те, ват ҫынсене те ҫӳреме питӗ йывӑр, наверное. Даже хамра та ҫӳреме мӗнле калас, ҫаврӑнса таҫтан килмелле. Ҫав вӑхӑтрах сарнӑ ҫул паха пулмалла теҫҫӗ Шупашкарта пурӑнакансем. Тӗплӗ-тӗплӗ тумалла, васкамалла мар, чиперех тӑвӑр. Дорисс аванс 780 миллион тенкӗ илнӗ. Ку пӗтӗмӗшле укҫан 80 проценчӗ. Объектра 430 миллион тенкӗ ытлалӑх укҫа пуҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та юсав проектне пурнӑҫлакан пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ҫулччен палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫламах тивет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.